Hrơi anai, hrơi Khua tŭ pơñŭ, tơlơi pơđŏk Matthêô 3, mơ̆ng črăn 13 truh pơ 17. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô mơyang ñu čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm anŭn mơ̆ng Galilê, Yêsu Khua truh pơ ia Yôrdan, kiăng kơ Yôhan pơñŭ brơi. Samơ̆ Yôhan khă hăng laĭ: Kâo kah kiăng Ih pơñŭ brơi, samơ̆ Ih rai pơ kâo dơ̆ng. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Tŭ tă anai lui tui anŭn bĕ. Anŭn kah ta mơ̆ pơgiŏng dưm tơlơi tơpă. Anŭn Yôhan lui Yêsu Khua ngă tui ñu kiăng. Laih tŭ pơñŭ, Yêsu Khua đĭ mơ̆ng ia. Anai rơngit blang hăng Yêsu Khua ƀuh Jua Khua Yang Adai trŭn rai kar čim kơƀôl dŏ ƀơi ñu. Hmâo hiăp mơ̆ng adai laĭ: Pô anai ană kâo ƀu eng, pô jua kâo khăp, anăp kâo kiăng. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni kơ Ama Adai, bơni Yêsu Khua, bơni kơ ơi Matthêô ñu čih glaĭ boh hiăp Yêsu Khua. Lơm anŭn Yêsu Khua, lơm rơnŭk Yêsu Khua ñu nao tŭ pơñŭ, ơi Yôhan jing sa čô mơnuih iâu ană plơi pla ƀôn lan, kiăng kơ rai tŭ pơñŭ hăng pih boh tơlơi soh sat, kơhmal, hăng thâo krăn jơlan Ơi Adai. Anŭn Yêsu Khua, ană Ama Adai, ñu nao mơ̆n, ñu trŭn rai mơ̆n, kiăng kơ tŭ pơñŭ, samơ̆ Yêsu Khua kiăng kơ tŭ pơñŭ kơ ñu. Ơi Yôhan ñu hngah lui mơ̆n, yua kơ ơi Yôhan ñu thâo krăn Yêsu Khua jing ană Khua Yang Adai trŭn rai ƀơi lŏn tơnah. Anŭn ñu laĭ: Ih rai pơ kâo dơ̆ng, kiăng kâo tŭ pơñŭ. Anŭn Yêsu Khua ñu laĭ kơ ơi Yôhan: Lui tŭ tă anai, lui tui anŭn bĕ, dah mơ̆ ta pơgiŏng tơlơi tơpă. Anŭn yơh, ñu laĭ pơgiŏng tơlơi tơpă. Kiăng kơ djŏp ană mơnuih, Yêsu Khua, Yôhan ñu tŭ pơñŭ, kiăng pih boh tơlơi soh sat. Anŭn yơh, kiăng pơgiŏng ƀăng djŏp bruă Khua Yang Adai ñu laĭ laih kơ ơi Yôhan. Bơni Khua Yang Adai, Yêsu Khua.